Nakapimpintas deti nairugik nga lesson kada kayo kakabsat idi Domingo of all the many encouragements nga magagantay nga mensahe. Deto iti mesa nga kapintasan nga message nga mang-encourage ti pamati tayo kakabsat. Gaputa kadigito ikat trying times ko na tayo, adut panpanubok, testing time, adut pakasuutan, trouble sometimes, adu kakabsat, dagiti parparikot kanda dumapay nga kaguluhan iti panagbiag ken ti lubong. Ket datayo nga anak ti Apo kakabsat, anat mensahe ti Apo kada tayo. Di ba? Adut panubok, adut kaguluhan, adut pagdandanagan, adu nga sulisog, adu nga parikot, problema, kanda dumapay, anat message ti Apo kada tayo. Isu detoy, keep on going. Dayjay kakabsat, keep on going. Agpatpatuloy tayo lata. Amen. Hantay mo tayo Kristiyano nga, weather Christian. Amoy weather Christian. Numayat tiyempo, adda, lumtaw, ngum numadit tiyempo, lumned. No, we are not that kind of Christian. Hantay mo tayo Christian nga, on and off, kakabsat, awan switch na tibiyag tayo. No, di kat puro on. So nga, itagakabsat, kat i-present ko manan, dati part 2, ituloy tayo kakabsat. Why? They question, why? Apo, Pastor, anangarod iti mangiduron ti riknat, ana iti mang challenge ti panunot ko, tapnon adadapay nga napingpinget, naregregta, kaya napaspasnet ti panagpatpatuloy ko, ngagserbi iti Apo. Iso nga deto'y kakabsat ti lesson tayo, why you must keep on going. Amen? Why you must keep on going. Apay nga dapat ngagpatpatuloy tayo. Apay nga hantay dapat agquit, hantay dapat nga paupay, hantay dapat mabannog, hantay dapat kakabsat nga agsardeng. Uray man pay kasano iti adu nga stress ti panagbiag, agpatpatuloy tayo lata. Why? You must keep on going. So idi Sunday kakabsat, na itud ko kada kayo, deti muna nga talo. Very powerful truths. Amen. Kathanyo ka, diplipata na kakabsat. Itanam tayo ka, digiti pampanunot tayo, imulat tayo, digito'y kakabsat nga truths kat ti pangiturungan na ti biag mo kakabsat kat kwa, successful nga mailipas mo ti taray makas Kristiyano. Ngam no lipatan nyo digito'y nga truths, kat iwaksi tayo digito'y nga truth, kat oksoban tayo ti panunot tayo digito'y nga truth, kat iturong na tayo ti sabaling espiritu, kakabsat ti biag. Nga mangitunda, ti panaglamiis, kan panakaya dayo tayo, ti panagserbi ti Apo. Kat hanakayat ti Apo di jay. So nga, tandaanan nyo kakabsat, digiti nga truths. I-rebuke, aya kakabsat. Amen. Talo, dedi mo na nga naala tayo. Number 1, why you must keep on going? Because God's mercies and grace will not run out. Nagsaya atin kakabsat aya. Amuyo, deta oil yan ta Middle East. Maibos mo't deta ka. Maibos. Kat no maibos deta oil ti Middle East. Iso nga, dagiti scientist, ang pampanunod that alternative. Iso ngayon introduce dang kakabsat ti elektrisidad. Alternative. Ngam datayo kakabsat, deti parabor ti Apo, awan alternative na. Ta isolaan ti kakaisuna nga resources nga mangpatpatuloy ka, datayo kakabsat, awan sa balik. Not material things, not our own intelligence, not our own strength. No dikat kaasikan parabor ti Apo is the only resources that will make a Christian continue and persevere in his service to the Lord. Kat awan alternative kakabsat. Kat ti blessing, hana maibos. What a blessing. Amen. It will not run out. Iso nga oray mong piagigiddan tayo amin, nagkararag ita, na dumadumat pa kasapulan tayo ti parabor ti Apo. Makaumanay kan adda isabot ti Apo latta kakabsat. Amen. Iti nakariing ka tayo bigat, anat ko na Apo, ilukat ko ti matak, ti makitak ko magat, sana parikot, sana problema, sana dagiti pakadukutan, ti makitak ko magat tayo asi, parabor kan faithfulness mo Apo. Dayjay kakabsat. No isut makitam de dati inaldaw, agad talaga, uray anat sangsanggum kan sarsarantang, agpatpatuloy ka na ta. Amen? The grace of God will not run out. May kadwa kakabsat. Why we must keep on going. Your labor is not in vain in the Lord. Oh. Your labor is not in vain in the Lord. Dagiti pa nagserbi tayo ti Apo kakabsat. Not in vain. Adda kay papanan na, adda pa kay mudingan na. Hanga dete, nagbambannog ka, impam mo amin na pigsam, na-enjoy mo pa'y, ang ti imatang ti Apo, awam mo't kakabsat. Nga mamuyo ti pa nagserbi ti Apo.
kakabsat, it is not a waste of time. Talaga nga, it's not in vain. Iso nga, numapanunot mo, DJ, ko na, uray ta, deti pa nagserbik ti Apo, kat counted, iti imatang ti Apo. Uray sa nabigbigan ti lubong, uray jak maipost ta Facebook no daduma, uray awang bang like, han, iso problema, de. Tata, ti importante ti Apo, bigbigan na, digito nga pa nagserbik kan ko na, DJ kakabsat ti nasisita. Isorda ko nagkada kayo, idi Sunday, numalagip yung te illustration tayo. Digite nagpersevere kakabsat ti sports, digiti nagpersevere ti politics, digiti nagpersevere ti inventions kanda dumapay ket kahanga-hanga digiti kakabsat nga bambanag maipanggep iti nainlubungan ken sekular nga aspeto ti panagbiag. Ngumno kadate nga Kristiyano. Dete ko idi Sunday kakabsat, impakita kada kayo digiti nagpersevere ti aspeto ti sports, aspeto ti secular, aspeto ti political, kanda dumapay nga scientific inventions. Kahanga-hanga, digijay kakabsat, we cannot discredit those achievements and successful kakabsat nga naaramidan. Pero sa usaping Kristiyano, kasi iso deti ti biyag tayo ka, Christian life nga makunat, ti talaga kakabsat nga kitkitaan tayo kat digitay maka-inspire iti pamati nga nagpatpatuloy kalati kunana ti Biblia, cloud of witnesses. Iso digito iti Abraham, Jacob, Isaac, Joseph, David, Daniel, kunda dumapay kakabsat ngay unan ngem datayo ni Apostol Pablo, nagpintas nga isuda kakabsat iti inspirasyon tayo, modelo ng runad ni Apo tayo ng Yesu Kristo. Nga ma-realize tayo nga digiti pa nagserbi tayo ket saan nga awan ti kaes-es kan na. No makitam di ket Apo maliliwaka ko nam, thank you Lord. Dagiti amin nga naramidang babaen ti biyag ko, saan nga awang kais-is kan na. Number 3, why you must keep on going. Not only God's mercies and grace will not run out, your labor is not in vain in the Lord. Number 3, kakabsat, why you must keep on going, because others are blessed and encouraged by your perseverance. Nauna, deta ko makakabsat ti pangipasukak di dengam may nata. Others are blessed and encouraged by your perseverance. Di example ti pamati tayo, amen. Iso nga, we must keep on going, di tayo lang amo, nga digiti anak tayo kakabsat, kat maimaldit gayam di panunot na, uray kas lahanda, panagrit natin, they are not observing, but the fact that they see our faithfulness and determination and perseverance, iti panagserbi, iti Apo kakabsat, agserbin tumot nga testimonyo kadakwada ti masangwana na aldaw. Kat blessing to kadakwada di jay. Intayong kakabsat ti number 4. Lesson 4. Why you must keep on going. May kapat kakabsat nga nakapimpintas nga rason ket no pampanunutot dito ket permi nga makapa-encourage kakabsat. Number 4, you will reap a harvest. You will reap a harvest. Ti context na dito ket anyaman ti imulam apitem kunana, whatever you sow you will reap. That's a natural law. That is a natural law. It is also a divine law. Kasi ti Apo kakabsat ti nang institute deta nga lintag, whatever you sow you will reap. But let's not talk about that topic for a while. Ti topic tayo kakabsat, panagapit ti may nga agpurpursigi ka nagserserbi ti Apo. So DJ kakabsat ti topic tayo. Iti pa nagpatpatuloy tayo, nakapimpintas nga malagip tayo. Kung ma-realize tayo kakabsat that we will reap. Galatians 6:9. Okay, bantay di Biblia tayo. Galatians chapter 6, verse number 9. Nagsaya atin kakabsat dito nga message. Permi nga maka-encourage na unay. Basaan tayo amin, o reda kayo kadagiti balbalayo, agbasa tayo, o redi kayo mangag. Amen? Okay, Galatians 6:9, everybody read. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap if we faint not. Thank God. Thank God for this powerful and wonderful Bible verse. Tanlo nga ba nagkakabsat, i-highlight kadeta nga versikulo nga binasa tayo. Kat I pray nga mablessan tayo, ma-encourage tayo unay kakabsat kadeto nga versikulo. Verse number 1 kakabsat, number 1. What we should not stop doing. Anya iti dapat hantayo isardeng nga obraan. Adu dagiti banag nga dapat istapon tayo nga obraan, right? On the
on the other side. Oh, no naisalakan kan, adu dagiti banag nga istapom iti biyag mo. Adu dagiti banag nga mo dapat itultuloyan ng obraan iti biyag mo. Adu dagiti banag nga dapat idyan tayo, talikudan tayo. Amen? Kat iwaksi tayon, ikabil tayon, ibilang tayon tinaglabas. Kat adda dagiti banag nga masapol, irugi tayo nga aramiden nga para iti Apo. Kat ita kakabsat, ano deti dapat san tayo isardeng nga uray kas na makasarsardengen kan, uray kas la maupay kan, uray kas la ag-give up ti panunot tayon, nga mahantay dapat nga isardeng kakabsat. What we should not stop doing at the day verse. Let us not be weary kunana in well doing. I-highlight ko the word nga well doing. No nakalukat ta Biblia yung kakabsat, alam nyo ta ballpen, wano na dati kastuyo highlighter, highlightan nyo kakabsat deta. Okay? Encirkelan nyo. Kat mangikabil, kat araw, kat kunam, I will not stop doing this kunam. Saan kunto nga isardeng nga aramiden detoy? Saan akto nga agsardeng nga mga ramid iti daytoy? So anya kakabsat ti dapat hantayo nga isardeng nga aramiden. Deti kuna nga well doing. Anat well-doing kakabsat? Pastor, ano dito well-doing? Okay. Ti well-doing kakabsat kat good works. Oh, good. Ano ka na sa ti good? Naimbag. Nasayaat. Ti imatang ti sinno. Saan nga ti imatang iti tao no di kat ti imatang ti Diyos. Tamabaling nga dadigiti naimbag iti imatang ti tao. Ngam saan mo ta naimbag ti imatang ti Diyos. Dito nga well-doing kakabsat kat godly good works, not Diyosan. Works that are approved by God. Works that are pleasing to God. Works that honor God. Works that glorify God. Works that magnify the goodness and the greatness of God. Deta kakabsat ti dapat nga makita tayo. Deta ti dapat nga focus ti panunod tayo. Well-doing. Aramid kakabsat nga makaiayo ti Apo. Aramid nga nabanglo nga sayamusom ti imatang ti Apo. It does not matter oray good kung na ti tao kakabsat. No han na good ti Apo, han na good. Ngam uray han na presyaran ti tao. Uray san nga makita ti tao ti value na di inaramid mo. No makaiayo ti imatang ti Apo. Well-doing deta kakabsat. Deta ti makuna nga good work. Oh, di kayo may encourage. Itakot ko ng Apo, nagsayaatan Lord. Tauray man pa'y kastiti sitwasyon kat madamat gimong may makijoin kami kat deti nga aramid mi itakat well-doing. Anapay kakabsat ti well-doing? Worthwhile endeavor, undertaking or investment. Oh, kasla itatta kakabsat. Amuyo deti kakabsat nga project. Agpaiso nga into no umay ti Apo, mabati deti kapilya. Ngem jay nakaaramatan dayto nga banag kakabsat kitan nyo langanen no anamet iti pakaimudingan na iti biagnag na nayon di langit detang kakabsat. Oh, ket idinaminsan nga aldaw adame sa karpintero kakabsat nga nat di ima na tilansa na di ima na kakabsat ket tinulungan tayo napanadait di ramay na okay. Oh, nay, makita mong kakabsat talagang galbat kurang na in a matter of few weeks or few months. Urehampay nga totally finish, mabalinton, nga maaramat nga paggimungan. Ket investment deta kakabsat no pampanunutan ket wisdom ti pagsasaritaan. Ket deta nga investment kakabsat ket nainlangitan kakabsat iti value na deta. Oh, ham mga isuk kadaklan na kapilyang isuntot mesa kadaklan, suntot mesa nga kapintasan, ngam saan laeng nga DJ lang nga di building, DJ na kaaramatan na kakabsat. No, manu nga kararwa ti mairagpat, manu nga Kristiyano, manu nga tattao ti maisalakan, babaan iti dayta nga salinong ti pagdaydayawan, ken balay ti kararag kakabsat, manu nga Christians, manu nga pamilya, iti agserbi iti Apo kakabsat. Worthwhile investment, worthwhile endeavor and undertaking. Ket kitaan tayo akakabsat. Tabaka digiti pagin-investan tayo ti time, talent, ken treasure tayo ket para lat bagbagi tayo. Samot nga para iti Apo. So well-doing. So
Nalawa nga usapan deti kakabsat ng tipan nakapunto na kakabsat digitoy ket aramid nga makaay-ayo nabanglo nga saya musom well-pleasing ken honoring iti imatang iti Apo kakabsat. In other words, deti pa iti meaning na deti well doing. These are God's instructions. Dagitoy kakabsat dagiti instruction sarita ti Apo. Dati nga naganagat adult instruction teka dagiti anak tayo. Amen? Ket duala nga ba nagdeta agtulnog wenno agsuway, di ba? Isu nga dati nga anak ti Apo, at datayo ka DJ dua, obedient wenno pasaway nga anak ti Apo, dua lang. Natulnog anak ti Apo, wenno pasaway nga anak iti Apo. Eket deti kakabsat God's instruction for service that we must fulfill. Hantay nga dapat nga awan, hantay nga dapat kakabsat nga dete kaslang ilaksid no di ket isu ti aklonen tayo kakabsat nga instruction nga suruten ken pagbiagan tayo amin. Kas kini Apo tayo nga Hesukristo like our Lord who fulfilled the Father's command. Kita nyo mang kakabsat, anak ti Diyos, God the Son and Son of God ni Apo tayo nga Hesukristo. Naka-dajay trono ti langit, anat inaramid na. Bimbaba, kuna di Philippians to. Inala na kakabsat ti kawangis ti tao, nagbalin nga adipan, linipat na ti kinasyasin no nakakabsat. Apay, tapno laeng maitungpal na, DJ bilin, nga ipapaaramid ti Ama, kastametten, gaputi na indaklan nga puso, ken ayat na kadatayo, nga managbasol nga turong ti panakadusa. Sinurot na. Isu nga iti Garden of Gethsemane agi struggle. Ket adu kada tayo kakabsat iti kastang agi struggle ita. God's will versus your will. God's way versus your way. God's plan versus your plan. God's choice versus your choice. At da ka kakabsat agi struggle. Ngam ko na ni Apo Jesus di Garden of Gethsemane ko na Ama, nula ko mamabalin, nga dayto nga kopa, ket maipasa iti sabali, ngem numan pay iti kasta, sang nga ti pagayatak, no di ket ti pagayatan. Well doing, di kita tinaimbag nga aramid, dagiti sa uti Apo nga pampanunutom Apo, deti ing kasaban ni pastor, tayin suro ni pastor ta Biblia, masapol na matungpal mi nga pamilya di jay. Masapol nga maaramid mi dijay Apo, gapu ta instruction mo, hangkam dapat Apo nga agsaway ka digita, detat well doing. Eket example kakabsat, alistot oras ngam iti Matthew 21 kakabsat, at dati may nga aggaama. Oo, Matthew 21:28 to 31. O basahin tayo. Matthew 21. But what think ye? A certain man had 2 sons. At dadwa nga putot na lalaki. And he came to the first, kunana ka DJ inauna, Barok, ingkaman agtrabaho, ijay kaubasan. Kasi idi kakabsat, deta ti, means of living, idi, binyard. Oo, di kita ayan ti grapes, kakabsat, binyard, kaubasan. Kunana, Barok, ingkaman agtrabaho, ijay kaubasak. Oh, so maruno 29. He answered and said, I will not, kung nagdakayat ko na. Ngem, nagbabawi. Afterward, he repented and went. Agot na pinta sa, uray madidedi sungbat na, ngem na-realize na, madidedi. Tatang ko deti, kat apay ko mga sawayot deti, kat tatang ko, inakit di. So, inaramid na, didi imbaga ti Ama. 30. And he came to the second, napangka didi ading na, kat kunana, Barok, ingkag trabaho, isumatlat sa una. Kat kunana, simong bat, I go, sir, kunana. Apo, alisto, di response na, positive. No, daduma kat kastatayo ka. Wala pa, kunatayo. After 2 weeks, 3 weeks, awa mo makita kakabsat. 1 month, 2 months, 3 months, awa mo makita nga, naaramid tayo kat, wala po, kunatayo, yes, Lord, kunatayo, di altar, di, apo, nagpintas ti message. Wala po, aramid ka po. 1 year rin kakabsat, awam pa. Ay, anat na pasamak, I go, sir, kunana, and went not. 31. Oh, whether of them twain did the will of the Father. Sinor kadakwadat nangaramid ti pagayatan ti Ama. They say unto him, the first,
Jesus said unto them, verily I say unto you, that the publicans and the harlots go into the kingdom of God before you. Imbag pa'y digito'y kunana. So anat punto ti apod, ti kakabsat kada tayo. It's all about obedience. Oh, na kayong nakabsat dita abroad, agduduma tayo, dagiti challenge ti panagbiag, aya, mas better off kela basit dita. Oh, pastor, di lang mo, trigat mi diti abroad, nagpaiso kakabsat ngam no, umay mo't diti ta kwartayo ko, dakdakkel mo't natata sukli na kakabsat, di kad mas better off ka. Mga DJ, ti punto ti sarita tayo. Ti puntok ita kakabsat, adakay ta abroad, Singapore, America, Hawaii, Australia, Norway, kung daduma pa, na duma-duma dagiti sangsangwan, kakabsat sa dinuman nga lugar, mes-mesa kakabsat ti panggap ti apo kada tayo. Agtulnog tayo ti pagayatan na. Itungpal tayo ti plano ti apo kada tayo kakabsat. Han tayo nga lipatan, sante nga ilaksid. Ngamin, deta ti mapuna nga well-doing. Oh, aramidin tayo ti instruction ti apo, kat agserbi tayo. Ipaay tayo ti biyag tayo agserbi. So, we should not stop serving God. Manyaman ti paaramid ti apo ka, siya sinuman ti pagpaayan deta nga serbisyo kakabsat nang runa iti church tayo di kunana di Biblia, let us do good unto all men, especially unto them who are of the household of faith. Mapagaramidan tayo tinaimbag ti amin na tao nang runa pa'y kadagiti adda iti balay iti pamati. Iso deta ti HBBC kakabsat. Amen? Deta ti makuna nga well-doing. May kadwa. Second point kakabsat. What caused us to faint or become weary? Napintas na adal tayo di well-doing. Anaka di, aya. Iti mangupay. Ana iti mang pakapoy. Ana iti mang discourage kada tayo. At datarigagay tayo. The intention is there. The desire is there. Di arisga adda jay. Di puso nga para ti ministry. Adda kada tayo. Ngim anangamin ti mangupay. Anat mangidep ti tarigagay. Anat mang subsub tay bara ti panagserbi ti ato. Kat makita yung kakabsat kunana, not weary. DJ word nga, not weary. Let us not be weary. Antay kano nga mabannog. Anat not weary kakabsat. Okay, ti meaning ti not weary, dedicated faith. Masapol kakabsat nga dedicated ti pamati tayo. Sa nga pamati nga conditional nga, no nasaya ato ti panagbiagan, iso biak ti apo, ngam no ti pasamak ti biagan adot problema agad anakitantay ito. Ahan na dapat kastat pamati tayo kakabsat. Masapol na dedicated ti pamati tayo. Amen? Persevering faith. Dete awan pulos maka-discourage king ka ti panagserbim ti apo. Dete uri anat sumangsang bayam nga paspasamak ti panagbiag. Agkarkararag kalataket ko nam apo. Pabilgem ti pamatik tapnon ti kasta. Kat makapagserbiak. If wicked men do not get tired, no, dagiti dakes kakabsat uno na inlubungan. Kaslahan da mabambannog nga garamid iti na inlubungan ken dakes. Kat how much more kada tayo no ammo tayo nga na imbag ti aramidon tayo nga para ti apo. Oh. Ano dapat paatiw ta panunot mo. Uno maatiw ta riknam nga makakita nga digiti managdakdakes uno na inlubungan ket kasla agado kakabsat ket haan nakakabsat. At datay tilawag, at datay tayo iti biyang iti apo. Ket ti apo nga minti kitaan tayo. O tapno santay mabannog, iso tay kunana nga consider Jesus lest you be weary and faint in your mind. Next word, faint not. Ano dito faint not kakabsat? No faint not kuna tayo, it means patient faith na knows. Managibtor. Amen. Managibtor. Saan nga managreklamo nga pamati ket managibtor. Taken tay latta kakabsat kuna tayo, wala po. No pagayatam nga agsagabak ti paskastoy ket alaek nga napnuan parabor ken panagyaman ta amok nga si bibiyag ka ken in control ka ken dapanggep mo ket san nga agriritirik na kadala basit apo dete kasla panakaupay di panunot ngem ti pagayatam apo isulat ta tagpanuray kanya. Amen. O iso nga kita nyo ni Job ket agpayso kita ma nagpintas ti network ka, nakabakbak ka, mabigbig ti adu nga tao kakabsat no Facebook ko maagat, viral isuna.
At isok kabaknangan ngam hanga DJ kakabsat tipud no nga na magbalingking kuana. Amom ti na magbalingking ni Job. The real thing in the life of Job is not his net worth. It's not his resources and riches. No dikat de verse 1, upright men. One that feared God and escheweth evil. They jay kakabsat. O iso nga idinapukaw amin anat inaramid na nagrukbab, nagdaydayo ti Apo, nagpintas, patient. Malapit ti faith not disheartened. O sangga nalaka kakabsat nga malusaw iti determinasyon. Not lose heart, hana mapukaw ti puso, wala kakabsat. Napukaw mo ka di ti puso mo, ngagserbi ti Apo, ngagtungpal ti pagayatan ti Apo, ang kadia nga mapukaw ta puso. Amen? Not giving up, not losing spiritual stamina. Amen? At dapat na tarig, tatayo kakabsat ngagserbi iti Apo. So, deti nakita tayo nga duwa nga ba nagkakabsat nga, not weary can faint not, anat implication na kada tayo. O, apay nga kuna na nga, let us not be weary. If we faint not, anat ipagpakita na kakabsat, duwa nga banag. Ipagpakita na, it implies that we tend to grow weary or to easily faint. Ipagpakita na nga the tendency tayo kakabsat nga mabannog. O, iso nga no iti dayti nga gundaway, kat mariknam nga nabannog kan, dayti give up direct namon. Normal deta kakabsat. Tendency. It really happens. Kat napintas nga, pakumbaba ka ti Apo nga kunam Apo, siyak deto yan, ibagbagan ni pastoran. Siyak deti linahaon ti message sen Apo. Siyak ti Kristiyano nga maup-upa yan. Ti Kristiyano nga mapumpon din Apo. Siyak ti Kristiyano nga datarigagay na pelang nga maupay ta panunot kun Apo. Siyak detan ne nga tend to grow weary or easily faint in well-doing. Oh, iso nga kakabsat, if you are in that situation, akit no dakakasta nga kakabsat ti Apo, sante nga imameg. Saan tayo nga kugtaran, sante nga i-down, ikararag tayo ida. Encourage tayo. At ditay amo, baka man may isa nga aldaw, mapasamak tumot ka datay deta. Oh, baka may isa nga aldaw, adan tumot, digiti problema nga ma-overwhelm tayo. Iso nga, deta kakabsat, no adam ammo yung nga kabsat ti Apo nga maupay, kat siyak as your pastor, sa pasap kakabsat, encouragean kayo ti Apo. O kabsat, no adda deta nga tarigagay king ka, hamo ipalubo sa mapukaw, ti advice ko, agpakumbaba ka ti Apo, agkararag ka ti Apo, i-confess mo kat kunam Apo, siyak deta linaon ta mensahen pastor, Apo anat aramidet kat tulungan nak Apo. Kat no adda malagip yung nga kabsat nga aglamlami isita, teksan nyo nga kabsat tumalpas neto. Tawagan nyo, encouragean tayo. O, ano pa iti implication na? It implies, deto yung kakabsat, that there are factors at dadangamin dagiti bambanag wenno pressure nga iso timang pundi kada tayo kakabsat. Isut mang puyo-poy, day apoy, ti pa nagserbita iti Apo. Subsuban na, kala ko maita. Nakapimpintas pa nagdingdingag mo, Apo, dati pa nag-preach ni Pastor, permi nga ma-revive ti puso. Kalpasan na dati kakabsat, back to reality ka, awam manal, masubsubang ka. Digidjay. Digito'y factors, pressure, that cause us to faint and get tired. Ano da digiti kakabsat? Alagat padasa kay binsa-binsa ta nagalisto ti oras na. O, umuna kakabsat nga faktor nga mang subsub kada tayo, impatience. O, ano deti impatience kakabsat? Tingnan nyo. One of the enemies of enthusiasm is time. Mabaling nga DJ damo kakabsat, apaw. Kala ko manu ka dagam nga bisikleta kat day damo kat payat pela di pidal-pidal mo. Oh, pero 20 kilometer, bayat pela. 50 kilometer, kayang pay ko na daga. Well, anam to no 100 yung kakabsa gure kayo pa medyo agina natay basit kat made agka piskil ti saka ko no mabisina ko. Oh, time di kabayag na kakabsa. Sometimes, agkarkararag tayo, mayat pela no damo excited ka, da pela hope ta panunot mo, ng bumayag
bayag mo lang makita ang resulta ti kararag mo. Inot ka kabsat nga na, maididep tay barating agkarkararag. Ididamo ko na tayo apo, manginanama akan ka. Idi mabaybayagan kakabsat ko ng apo, mapukaw tinamnama ko na apo. Oh, nakita yung kakabsat. Detat mesa nga faktor. Time. See that? No result. No fruit. That time of harvest seem far from the moment. Ti pa nagapit, kas na adayupay. Kala pa nagpadakil ti ubing. Po, kalagang Pastor Chow, itagat ada baby na agat. Po, excited ayan. Ngam tunog, padpadakil, mabayag pa, nagpabasa, kaano, dan to maka-grade 1, high school, college, po. At idug pa ya tiyempo. Ano gusto ka kabsat? Real, deti nga, pagsasaritaan tayo, amen? Oh, iso nga, dati nga Kristiyano kakabsat, hantay mo upay, uray na bayag, tinga gururay. Amen? Agaramid, tay latat na imbag, agkarkararag, tay latat, agserbi, tay latat ti apo. At ako na di Biblia, kat in due season, at the proper time. Amen? Wow. May kadwa kakabsat, nga faktor, nga pakaupayan tayo, kan alisto nga pakabanugan tayo, dwelling in the past. Nung amin umay kakabsat iti challenge, uno umay iti karit ko na tayo, dagiti kaslang pakaupayan ti panagbiag, malagip mo ti biag mo ide. Idi unbeliever ka. Ket kasla kayat diriknam nga sublian, dayjay nga biag mo ide. Hammang kakabsat, iso detat mesa nga pakaupayan ti dadduma a Kristiyano. O example. Okay, example. Digito Israelita, ijay disyerto, di ba? Nailapsot dan manipod pa nakaidepen di Ehipto. Na-cross the Red Sea. Miracle. Okay? Idiadadan kakabsat di letan, di wilderness, katne umahayin kakabsat iti krisis. Makainom da. Kunada, Moses, makainom kami. Idikwan kakabsat kat ada nakita da nga may sanga karayan. Karayang kakabsat. Nakamuno karayan uno. Lake. Iti mapanda uminom kakabsat. Puta, napapait pa yung tubog. Ti pariya kakabsat. Diraman na. Agriridang una. Da Moses. Impan na kam dito. Tapno lang painuman na kam ti tubog. Ti pariya. Kasla kapait tubog. Pariya. Imbag pa'y diadakam Ehipto. They die. May compare na di biyag na kakabsat na minudad duma. Ito pa nagserbik ti apo. Aglalo kakabsat no awan mang-encourage king ka. Aglalo no awan mang bagbaga nga malawlawagan ta panunot mo no dadduma. Kat di panunot mo ti tendency na kakabsat kita na di rearview mirror no di drive. Imbes nga tikit kita na kat di papanan na turungan na kakabsat para ti apo di rearview mirror matalyaw na. Na imbag pwede unbeliever at kastoy kunana. Kat instead nga ti panunod dagat, anusan tayo, di gito, napimpintas, di pagtungpalan tayo, promise land. Agay ayos, ti dirugan gatas. Sigurado nga nabaknang tayo to, jay ka na naragsak tayo, tainted ti apo. Babali nga, di jay kumati, dapat apang panunutan da kakabsat, nga malipatan da. Iso deta, dwelling in the past. Hala deta, dwelling in the past. No kung natin kat saan lang nga digite, biyag mo den believer, nga maupay ka ta, numalagip mo, apo, dot na kaikulkulbuan. Apo, dot na kaitik-tikleban. Ado, dagiti naaramid ko tinaglabas nga sana makayayo ti imatang ti apo. Kat kas na isuda, ti kas na mangidep ti tarigagay ko, da tarigagay ko, agserbi ti apo. Damot tarigagay ko, nga pausar ti apo. Mga ramid di pagayatan ti apo. Ngam ti problema no panunutag tinaglabas kung tas na piling ko jak maikarkari kung kuna tayo ket digita nga rik na kakabsat natural angim na dapat isut mangidep ti rik na tayo kakabsat. Amen. Kararag ka ti apo. May ikatlo kakabsat nga mangupay, little strength. Basit ti pigsatay ngamin. Agpaiso deta Proverbs 24:10, anak ko na jay, if thou faint in the day of adversity, thy strength is small. Ket talaga akakabsat,
kunak man ti bigatan, ti nakariingat kat nagkararagak kunak apo, baro nga asi, baro nga parabor mo, baro nga faithfulness mo. Thank you, Lord. Ngam no kita at apo tinangayabam kanyak nga bokasyon wano pa nagserbi apo ken ka apo. I cannot do it in my own strength, in my own power, in my own wisdom. I need you, dear God. Isu nga kakabsat. We cannot do the ministry without the power and help of God by His Spirit in our lives. Oh, isong awang kumatibigat na agkararag ka nga hamo ibaga dijay nga kunam apo, empower me. Lord, touch my mind, my mouth, speak through my mouth, love through my heart, work through my hands. Awan ti ma-accomplish ko nga balay nga parat pakaidayawam apo no saan nak nga tulungan. Deta kakabsat. When the going gets tough, the tough keeps going. Umukay na sa deta, no rumigat iti pagpaspasaran, dagiti tough ko na sinuptap, dagiti talaga nga natibker, isudan at makapagpatpatuloy. Ekat dito hante makapagpatpatuloy ti bukod tayo nga tibker kan pigsa. No di aggapo ti apo ti strength. I can do all things through Christ. When the going gets tough, I will keep on going by the grace of God. No rumigat ti pasarit na Kristiyano, makapagtultuloyak, babaan ti bilag ken parabor iti apo. May kapat. Apo, listo nga talaga at oras na kabsatan yan. Number 4, may kapat kakabsat nga faktor, discouragement. Ado nga problema. Sino kada kayo ti ada problema na itaytayag naman ti ima na kakabsat? One, amo ti apo, digita nga problema yung ita. Discouragement is one of the devil's chief tools. Adun dagiti Kristiyano nga ada potential na, ada influence na, mabaling ko mga maaramat ti apo in a great way. Ngem gaputa na upay kakabsat. Kat deta, amo yung, kada ka na pa nagbisita, idayan ta hardware ni Satanas. Kat kuna daging kuha na, adut nakita da, kakabsat nga nakasabit nga digite, kagamitan na. Addad ta ti fear, addad ta kakabsat ti deception, addad ta distraction, sidetrack. Kat kuna kan di na pa nagbisita kuna na nga kasta, Satan kuna na. Adin no ka digito iti kapigsaan nga tool mo. So far, adin no toy iti tool, adin no toy iti piyesa uno kagamitan nga so far, adut Kristiyano nga inupay na, uno ba na pagsardeng na uno na perdi na than any of the other tools. Amuyo kanti ko na ni Satanas, napanalino katante may isang box na kat kunana inruar na kunana deto. Deto discouragement ti may nga number 1 nga inusar ko nga nga gamit ko nga nang stop ken nang perdi ti adu nga Kristiyano. Isu nga kakabsat. When circumstances or people sometimes do not seem to cooperate, dagiti pasamak ket apo nagriga tayo tao. This can dampen your spirit. Oh. Isungante po upay ti kadaklan nga igam tayo no kanu kakastoy nga sitwasyon ket kararag kakabsat. Kararag no kwa. Magisarita ka ti apo, itaklin mo kanapo Dios. Kala inhale exhale. O apo ko nam umayak ken ka. I-exhale ko apo dagiti dagensen ko apo. I-exhale ko amin ni dagen ka apo. Itakling ko king ka, casting all your cares. Inhale. Ket apo ang sagrapag apo, say upag apo, ti bilag ken pamatalged naggapugan ka. Inhale. Amen? O, ano, digiti pa ka discourage sante no daduma, agmula ka, hanagtubo. O, agmula ka, hamutag bunga. Malaylay. Ang anagakabsat, agmula tay lata. Amen? Dadigiti awisam, hanama makidjoin, agawis ka lata. Dadigiti inawis mo, nakidjoin, 2 months, 3 months, idi ko ang kakabsat, ada nakaupayan na nagtultulo yun. Eh, kat agaw-awis kalata, sige lang kakabsat. Let us not be weary in well-doing. Anapay ti pa ka
Discouragean tayo kakabsat, mangupay. May kalima, criticism. Uyawon daka, tagibasitin daka, wenno kasla umsin daka. Angam kakabsat, nun ni David, diningag na, digiti panangumsi, dagiti manong na, eket han na man na dipit ni Gulayat kakabsat. Ninihimaya, no diningag na, digiti kung kunati kabusor na nga, alam mo, tapat patak, deren yung nga padermat. Agbatay la tabilit dita matulay deta kung kuna digiti kalaban. No isut diningdingag ninihimaya. Nga isut pined-meditate na, agad talaga na upay, awan nalpas da. Iso nga kakabsat, awan malpas tayo ti panagserbi ti Apo, no digito'y criticism, no digito'y pang tagibasit, itipit kitan tayo kung dingdinggan tayo. No isut dinggan tayo, makapademoralize. Iso nga, dapat ta panunod tayo, pilyin tayo. Iso nga, no daddo mata social media kakabsat, sang nga aming kat mingmingam kan mirmiraem kan basbasaem ta, baka isut mangidep tarik na, baka isut mangupay ta panunod mo nga para ti Apo, pilyem kakabsat. Kasla mula apay palubusam lat tatabiso kulang kakabsat nga perjin na taraep mo. Akatawan na kakabsat, ikatem, kat ipaay mo di kasapulan na nga fertilizer. Amen? Deta kakabsat, criticism. May katlo, last. Amen? Are you still there? Okay? Uray ta, dati mo't ka, digiti, balbalay tayo ay kakabsat, except digiti tagapasukin. Okay, nakita tayo. Kakabsat, what we should not stop doing. Number 2, what caused us to faint. Number 3, last kakabsat, challenge. Why we must keep on going. Kadeto'y bersikulo, anati ibagbagati Apo, apay nga hantay dapat mabannog, apay nga hantay isardeng, nga aramiden, kat itong pal, ti pagayatan ti Apo. Why, kakabsat? Oh, this verse draws our attention to this blessed truth or assurance. Anat ko na ti Apo kakabsat, in due season, we shall reap. Unay kang kakabsat. Deta ti dapat akitam. Oh, agapit akto. In due season, pamatalgid ti Apo deta kakabsat, assurance. Daytoy ti dapat makita tayo. Saan nga dagiti makapaupay tikit kita. Amen. Saan nga dagiti makadiscourage, iti panpanunuton tayo ngamin. Iuksoban tayan ta panunot tayo kakabsat. Kitkitaan tayo, dito ibagbaga na ti verse. Amongst the other, kasi may kapat dito kakabsat nga reason why we should keep on going. Gaputa, isut punto na ita dito message tayo. Numupay ka ita. Kanla kuma, example, devotion ng digiti anak mo, kanayon na bagbaga, palpalagi pa, and encourage them ko, no dumakas na maupay ka pa yan, ngam ti dapat nga panunutan. Adan to bungaan na. Digiti nga pa nagbannog ko, digiti nga efforts ko, digiti nga pa nagbisbisita, pa nag-soul winning ko, pa nag-encourage ko, uri adda upels, uri addahan nagpatpatuloy, uri addahan nagtubo, addan tulat ta bungaan na. In due season we shall reap. Amuy ka na nga sa unti, in due season, in the right time. Oh, the farmer or seed sower waits for the time of harvest. Amen. We shall reap. Ano ka na son, deti we shall reap. Tinagpintas ditoy, ni Apo Diyos, the source and giver of good things, will reward. Ti Apo ti mangted ti bunga, dagiti efforts tayo. Amen. Oh, iso nga kakabsat, no adda kada kayo nga kakabsat, ita tinaupayan, kat nagsubli kayo tinailubungan. Ay kakabsat, hampin na daw ti amen. Agsubli kayo ti panagserbi ti Apo. Tano kita ti panungpala na deta turong mo ita kakabsat hana makayayo ti Apo. Ngam no agsubli ka ti panagserbim ti Apo ket agpas nagkagpursigi ka. Makitam you will reap. Anak tayo kapututan Apo ko isuda amen. May ranod nga agsagrap ti panagtulnog tayo iti Apo. Ana digitoy fruits that remain. Amen. At dantumot la bunga nga agtalinaed. Amen. Oh, no upat di inawis mo nga umay ti kapilya, upat di inawis mo nga live stream. No adda mesa nga nagpatpatuloy. Oh, blessing detang kakabsat hanalugi. Oh.
Awan lugi tayo kakabsat. Amen. Kaya some missionaries have spent their entire lives proclaiming the gospel with almost no visible fruit, but their successors reap a great harvest. What if all these godly people had quit just because they weren't seeing immediate result? Oh, digiti si maruno kadakwa dagat isudat nagapit. Kasano nga rudo no digiti ngay mun unagat naupay da. Handa na panurot nga dagayam sumaruno nga henerasyon nga agdama nga agaryat panaguli na kakabsat ti pamate. Handa pinampanunot. Ket nagquit da adda nga rod mabaling nga apitan ita kakabsat digiti sumaruno nga kapututan nga agserbi iti Apo. Oh, saan na masayang digiti aramid tay nga para ti Apo. Ni Noah 120 years nagkaskasaba pamilya na lat kakabsat tinaisalakan idi arka. Ngem ana isu tinagbalin nga namuanganayan manen ti amin nakapututan ti amin na lubong. Di Joseph naiyila ko di Ehipto nagbaling nga adipon ni Potiphar naakusaran naibalod ngem tirik na nakakabsat sana nag-give up gaputa pampanunutan na jay kariti Apo nga ti masangwanan nga aldaw ket ibanag to ti Dios day nga kari nakakabsat pinampanunot ni Joseph in due season ko na di panunot na. Iti right time ko na di panunot na kakabsat, ibanag to ti Apo. Oh, iso nga, idi ka maudyanan ng kunana, sanga da kayo, tinangi padala kanyak dito iti Diyos. Gaputa tungpalan na iti kayat na nga naimbag na mapasama. Di Apostol Pablo, uray man adut na paspasamak na imbalod da, binatbatuda, adu nga pegpeggad, biyabiyahe, bisbisin, kung dadumapay nga pananglait, ngam saan pulos nga naapektaran. Tatikinit kita na, adabunga na digitoy nga panagserbe. Ni Aputay Hesu Kristo, Amen. Our number one model. Oh, kunana, ay kat narigat ka, absat ng inanduran na ti cross. Digiti inaramid ti tao, pinampanunot na, mano nga tao ti maisalakan. Itagakabsat, datayo nga HBBC. Ti classic example tayo mat ni Pastor John. Amen. Praise the Lord. Eket narigat kakabsat nga panangrugi. O adu kada kayo nga kakabsat nga buybuyag dingding ita. Naimatangan nyo kakabsat no kasano ti rigat ti panakairugi ti ministry. Oh, ditoy ayan tayo kakabsat. Eket nagpurpur sigilat ta, idi bagtit kung kunada kat katawaan da di tricycle na. Oh, naabutan pela da tito dane malagip mo. Di bisikleta nga green nga bisikleta at lakay malagip ko pela di dyan. Oh, di kiti mun una nga yang people tayo dito, damang Ryan kakal. Tito Loni, malagip yu pela, di kiti lugan nga apo, ti Anos, da nga magbiyahe nga mapantay sa Bela, kada Cagayan. Adu nga Anos, adut san na nagbalegi kakabsat nga nairugi, ngam san nga naupay ni Pastor John. Adu kakabsat, nairugrugi ta Marcos, nagrugi tay Dumalnag, kada Banggi, kada amin ngam, kakabsat kitan niya, orisang nga nagbalege, kaslaawan ti bunga na idingam ita, at dadamot bunga na nata. Digitay papastor nga na panang rugrugid jay kat ne, marik na damot ti blessing ti Apo ka digid jay. Kat datayungan anak dinggan niyo, third generation, fourth generation, nakapimpintas ti kasasaad tayong agserbi iti Apo. Dayta kat gapo, dagiti imun unangem datayo, nga nagumuma, nagmula, nagsibsibog, nga saan nga naupay kakabsat, dagiti riknada nagpatpatuloy. Iso nga datay nga anak, ay kat i-treasure tayo, amen? I-value tayo, idaydayaw tayo ti Apo. It's our turn, nagpatpatuloy mat, amen? Hante nga pagundawayan ti lubong, it's our turn, nga mga accept dito nga baton kan responsibilidad kat kunatayo Apo with our present senior pastor right now. Help me to be a loyal and faithful partner in the ministry for the sake also of the next generation. Kat san la deta kakabsat, heavenly rewards pa, nagmayatan. Oh,
ket no agquit tayo ita dangarod magunudan tayo nga corona de langit. No agsardeng tayo ti panagserbi ti Apo. Adanto nga rod maibalangat kada tayo kakabsat. Ket masapol nga agi-strive tayo ditoy. Tapno ijay. Adamot awaten tayo nga balangat. Apay, tapno adantumet iti mabalin tayo nga ipaay nga pamadayaw. Kaday jay nga nangayat ken nangisalakan kada tayo. Ket deta ti mesa nga kitkitak no dumaket kunak Apo. Uray adot makapaupay nga factors ken pressure ti panagserbe. Ti pampanunutag agpursigi at tapno dantumot balangat ko de langit. Tapno di jay nga balangat uksubek tumot lang Apo nga itud ko apam madayaw king ka. Di ngamin kakabsat kalati recognition ko mga awardan da ka. Ket kunada okay kunada nga kasta honor student cum laude kunada Apo mapamuanan ti medal mo kadwan minanan ken tatang mo. Idikwan inikat mo di medal ket kunam kinitatang mo tatang kukwam detoy nga medal. Nuhan nga gaputi kinaanos mo ket sa anak na nakapag-grade 1. Kas tatay tumot ti Apo, tay balangat, ikawas tay tumot iti Apo ket kunatay Lord. It's all by your grace. Iso deta ta kunana ti Revelations na crown him with many crowns. Oh. Iso nga kakabsat, nakapimpintas, amirisen tayo, utuban tayo deti nga mensahe. Oh, I'll close with this song. Dinawat ko kun Tita Banje, kanta deti nga pang minatay ng para ka dagiti si bibiyag. Ti title na kakabsat ket kwa. Daka mo ngam ti kunana di verse na ti biyag ditoy daga agpatingga. Wen kakabsat agpaiso deta. Oh. Ti biyag ditoy daga agpatingga. Kunana. Madamdama mapukaw da. Ijay Gloria. Join me if you know the song. Ijay Gloria biyag nga agnanayon. Madamdama isunto ti pagtaengan. Amen? Koro. Di ka maupay. Di ka agsanud. Amok na ragsak. Ti pagtungpalan. Agtuloy ka. Ti dalan mo. Tati balangat mo agururay ken ka. Amen. Agururay di balangat ti di langit. Sino kada kay ti makamu di nga kanta kita kanyan ta song. Do you know this song? Old hymn ti Baptist deto, verse 2. Kabsat no dagiti gagayem mo. Upayen ken by anda ka. Ti Diyos kunana di kantubayan, ay wanan nakainggat iti panungpalan. Amen? Agsaya aton adati Diyos nga sa namang baybay agad tayo. Verse 3, gayem no di mo pa'y naisagana, day tabiyag mo iti Apo. Dua detoy. Duhang kapay nga naisalakan, awati mo ni Kristo ita. Mabanti pamati. No naisalakan ka, prepare to meet thy God, kabsat. Oh, awate mo tadi pay naladaw. Madamdama isot naladaw when ken ka. Koro, di ka maupay, di ka agsanud, amok na ragsak, ti pagtungpalan, agtuloy ka, ti dalan mo, tati balangat mo, agururay ken ka. Amom, tuno makita mo, kas nakati pa nakakita ni Pastor John ti bunga, ti pa nagserbi na ti Apo. Mabalim mo nga ibaga, buti na lang nagpatuloy ako. Deta kakabsat ti ibatik kada kayo nga statement. Maibagam to nga ta de langit deta kabsat. No alan ti Apo ita, ket sumango kan iti imatang iti Dios nga nangisalakan ken ka. Ket sangwam dayjay nga nakaimbag nga nagsagrapam ti adu nga kinaimbag. Maibagam to nga taket kunam agyaman at nagpatpatuloy at ti panagserbik iti Apo. Adu nga pan nakaupay di nga buti na lang nagpatuloy ako.
Deta kakabsat. Ala, ado nga parikot problema ti panagbiag ng sapay kuma. Pakunata ito ti imatang ti Apo, Lord. Thank you. By your grace, agyaman at tadyak na upay. Agyaman at ta nagpatpatuloy at iti panagserbikeng ka. Apo, do digiti ups and downs, hanga perfecto ti panagserbik, kay magyaman at apo, tababain ti parabor mo, nagpatpatuloy at iti panagserbik ka.